Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponita. Isi jinsu pon meme abierta pier thealong chikli kewang pulote ilitum kachepajok jiaphan sungpik sidami pier the do ana saiki chepajok un son si turkey alongke jok un esi penang oatum kisung phonangdu kedam tangar ni turkey adet along chikli kewang pen suri amuluk arat apran kedam lapen suri amuluk arengahu sonangdu Lason si Syrian adet adung ahoy kedai Turkey along kedam tang urmi arni 7.8 achik likewang pen ajok hemchardon kiru et ajok penang o arat atum apram damnang lapen penang anarat atum ke arenga husitami sonanglu labang swachik likewang ahut Turkey adet along apran kedampon bang suri crazy kithitang abang arpum sitami longponlo lapen penang an arenga hu keso arat amuluk atuma phan lakhapon pelang pusi birta pang dakpon Lapena pran kedam atum aphai sitami dopon ulang sonsi tarlipon bomlang pusi halada a sorkar atum pen tangdak pon lasila pusona chikli kewang pen penang anatum apran kedam na lapen arenga huke sonang atum aphan sitami non amat ke sorkar pen kerak ponjia phan chingki chethan pon pelang athe kithi aphai sitami la an sosesi dokok ta hai pusi sorkar atum pen tangdak pon BJP Nilip Mondol Committee Hoipen Executive Meeting Kepadopon. Lakhain Korapon Nilip MBC Constituency Kepadok Marjong Klabalong Nilip BJP Mondol Executive Meeting Kepadopon. Thang ni Phaisir Kebani Marjong Klabalong Nilip BJP Mondol Committee Pen Chepatir Piponsi Mondol Executive Meeting Kepadopon. Bangso meeting along BJP Klembang Phi Mohila Morcha Office BRL Sakti Kendra in Church Local Committee Office BRL Yuwa Morcha Doan Sel Morcha Atum Chitongdun Bangso Mailong KAC MEC Amana Pengpen Chitongdun si BJP a political party ke claim kidam nang GSI Hai Hui BD Sore Raratumaphan Thanparipon Lapen Ongdung Nili BJP Klembang Phi Chitongdun si Me Senpen Mai Pachun Pononglo Chuki Holapen Philip Tiso Karbi Anglong News Ini tarik sirkep Februari ciklo. Itu quarterly itu executive meeting dobong. Si pini itu Nilip Mondol long dat itu Marjong Club along si itu executive meeting dolo. Si itu pini bang ke public meeting kali organizational meeting party ki claim ke dam nahi lapan disiplin itu koson si kidu ke thakri ma ke claim por nahi ma lapen ili tumnon incoming program mukha itu do schedule mukha do la silahai patak sipini ke chinglai pon Ningkan segmen batai kana sir ini tu quarterly si do quarterly chiklojon hom pen chiklojon hom and report Pini jasemet nani tumla bangso executive committee hoda tumla agenda ke koson sono agenda ke kaprek ke ave tum pini chingwai pon ke la party tum ke claim pon kaprek pini tum do ke claim ke dama tum do la selang tum pen report hai and law boot committee report la pen secretary report la pen ason se mondol committee tum report nang pilo la selang tum schedule teng pen kam hai claim lo ma claim tema pen board committee ki ja tum president buta me schedule teng pen kam claim pon ma claim pon sila hai report sing pon tenon ke bang ji la MP election na phanta pini chingwai pon mas MP election na phange pini itum thangda chingki than gabe theli tum pini bang organizational meeting tum ke claim ke dam ko son ma lahai ji chingwai chak Meghalaya High Court pen aron rei longle ki iki phora tumaphan kapang tonjia phan pura Central Agency nang toy nang ji pusi kapang dakpon Northeast angkang arlo penang o ahabar alongri along koila mati longle ki ik aron re pen phur pawai ik bom wang bom lu lasila bangso aputhak Meghalaya High Court atum pen Meghalaya alongri arlo along aron re pen longle ki ik Phurlong lelo pusi Meghalaya High Court atum pen Central Agency atum aphan kelang nangji aphan pura nangtoi nangji pusi Meghalaya High Court pen kehang pidupon lasila hai aron re longle ki phur atum kepon along Central Industrial Security Force pen Central Reserve Police Force matis CRPF nangpa sunangji pusi Meghalaya High Court Chief Justice Sanjit Banerjee ahin pen tangdak pon
News Desk Report, Karbi Anglong News. Haraka jamona rong along akijoy pen long thukeron pon 3D equation la pen MS Karbi equation pini thang ni phai sirke pari haraka jamona rong along akijoy pen long thukeron pon along MS Karbi equation supervisor monop terang ahin pensi bangso kijoy pen keron pon along thu alam thi than pachini pon la pen koson si bangso along thu kachit hor ponang jima alam pachini pon ke than pon atengke along thulake ke thomang deng along thu do pusi pachini pon lo lapen bang solong thu kelong chot kalisi current bulb sitame a donalong longpho current bulbs piponji pusi pachini pon lapen bang so long thu keron pon lake rat charia song pen thangnat kachera babi pusi supervisor monop terang pen than pachini pon hawar ke hat pen siwaram kro Karbi Anglong news Anglong solang do rad on hatame tum MS Karbi equation la pen 3D equation na ahin pena suri kardom pa jurlo lalo ke chengsi to lamang so along thuke akijoy pen keron poni tuma ke manga bang ke non pir the long lang nam tha pir the long thing pi thing prang kavia kivira sam thekdam long lo last time mo to itu inglong aso tum ke thing pen kichu pen long si tum ke thek ding pena thing un en ep pin ke tum ni lasi tame to lamang so thing ken pakom cher phan ki unji aso ke pakom ji phan si to lamang so along thuke ron pon lo la so along thulo mang ke thing hong ni ba hong thom pen si han undamended ko lasi si thing si en si kom lo bote automatically ili tumla thing pi thing brang bade tum warmon phanda mesen pu la so ke mang si tum MS Karbi equation la pen 3D equation chilang pe belang akijoy pen bang so along thuke ron pon lo bangkan han siron pon opini tum all Karbi Anglong kang ele tum constituency tin tame non ke bang pharoi si phasiron pon bom lo tame non ke bang chilang mate non mu la bang so pining la so chik lo bang ele tum hum pharoi si siron pon bom lang la pen non ke bang chilang next March chik lo pen ak pharoi si phar pijo pen ke all Karbi Anglong angkang ans tame non pini asom thot ke non along thu tum ke jam siron pon labi te la bang so long thu kana pen sina le lo la bang so long thu tum 3D equation hin pen si ni tum lo nang ke le lo la 3D equation pen si tum lo MS Karbi equation apusi tum Karbi Anglong lo ka men irpon lo phak ke chengsi bang 3D equation nang le data phisi tum Karbi equation long nang le pon lo te la bang so sa he mate la head office kona pen si ko son si la posona var sa long 3D equation head office bang no marke Guwahati sido mas tame tum MS Karbi equation dai tum difu rongkhelan long masidolo te la bang so soka mate la mihib la akijoy pen si pipon ma da nam pe ken pen si en pon pipon ma la bang so long thu idona long humini pg isi bang SSN polo la pen isi bang queen polo la hini ala along to kinam polo te ador sodak mas tame tum MS Karbi equation hin pen akijoy sikai isi te pinang nilo la long thu bidet pen an parta ka prek ko pikipia son do ma long thu pidet pen itu no kachi sik pon bom ke lage light bulb LED light bulb itu bojar long kinam dam lo pote pharo isi pen atolot kya velo bonus tamile tum lapso light bulb ador kijum hek pen ko piposti ki pinang kok magelalo hala zero bulb aki ada bulb bang itu musi en lo pote location lio somar taman emek phanta mewe lasi la sopon ki matha dam si tum ala LED light bulb akil lo bang do kiduk der arat tum phan ipum pen krep ho ala bang ipum pen krep ho bang tum la bang ke soka ala soka to la karena bulb anam bu phalik enam kali bonus tame da ki claim ke dam tum phan la so phan si tu ipum long krep ho mate it don long pum ho pen 75 rupees ma si tum kadu ka be tame la long pon lokpo bonus tame da is condition bang ke anutin tame karena bill do vek nang ji la peneli tum phan zero bulb bang ake henu bang ni tuma pumpo nang pidun nang ji ake me nang pinang ni ake henu zero bulb bang ake ada bang bulb tuma pumpo ake henu nang pidun nang ji la ani pu chupa men je phan ghonta kwan bak nang ji la pen 1 minute nang Langlok so large size multi-purpose cooperative society LAMS chairman lapen secretary hin pen pherang KMI kangni pon kedam thang chiklo ni phai si social media chatai along keklang pon sami lang so LAMS along alam ki keklang pon along langlok so LAMS hin pen sang bosta trokner ke pasang sami lang so LAMS phan ke param kang hu po pothak pini langlok so LAMS chairman sarsing timung lapen secretary sukur sing be hin pen lamklar kachipi po sami lang so pen long ba morning ti Karbi Anglong news Pini tum lang lok so lem salong kedam thang ni phai siar ni samelang so alem saputhak social media hin pen ke klang pon lang lok so lems a hin pen ta samalang so lem saphan itibek asang ki pi polam the puthak pini tum lam klar pi pon lo alam ke lain lo
alang nitum samalang so lem salong sang gipi pasap so ke dor de dat penajok nilitum langlok so lem sakhan isi ka chunengri alu nang pipen nilitum alang nitum phan sang piglo pipen aphi kedam tang atari Januari ciklo alang nitum ban sang puthot nitum phanang chiwoi thulo lasi nilitum ladat langlok so lem salong sang jiwan si nilitum radapan sang pipon lo tardo Curolo, ngatum media ahin pen, nitum nang lokso lam salong, nang kahomre ko. Ning paper piglo, ahok lo, pamo secretary alang lihin pen sekame, ladak pen, la same langso, thang tarik isi, labang so ke klang, alam ki ke klang, labang so putak, nitum same lang thal cipi lo, ahok secretary kipu pen, ahok pen lo, nitum ahok pen param dun lo, alang nitum kasih sak pen ajok nang tuning ribbon sini tum param dun pen alang nitum same puthot nang nitum pan nang cipi pen panang cipi pen ajok ni sini tum same korar pan puthot di bacetang pondong lo kasi ni tum hala bangso asibek sang param det pen ni tum rat card holder amang phupan pipon bedat lapu bang ni tum kleng alang litum nang cipi pen ajok banili tum puthot nilitum stame labang so asibek ke chelong bana jok masin nilitum la card holder ke do anabang phan ke nilitum keron pache tang pono Greater Lahore Jan Bazar Committee atong pen kepang thirasai ki klempon. Pini thang ni phai sir kebani ada por phai ner kebra chitima por pen khatkhati police station ke parlo Lahore Jan a hithialo Greater Lahore Jan Bazar Committee atong pen kepang thirasai ki klem kideng pon. Sonsi Lahore Jan a hithi kepakla don bor pen isi Karbi Anglong pen mate nor isang bong pen kang thirnai hithi pamandun bekchi aphan akemang pen Greater Lahore Jan Bazar Committee pen cleanliness drive mate kepang thirasai ki klem pon. Laso ke pang thirasai ki claim along pachaton donsi non ki wangji thang achiklo ni phai krip hopen krisir kep an pli kebra sir kep ang deng Karbi Youth Festival alera lon pen katalon ponchia phan poster sitame Lahore Jana hithiangkang pabon pon bangso ke pang thirasai ki claim pon Greater Lahore Jan Bazar Committee Maipu Bipul Tiso Chunbang Bijoy Teron Rangsina Tiso Tinku Inki Lapen Ari sang hodoan Lahore Jana hithialong kulat kachubiatum an cherap chitodun pen mesen pen sai pachun pon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong News Lahore Jan Bazar Committee pen kepang thi rasai nilitum kedeng chenglo lasi kadu gawe dak asong doan lapen dak bazar along business community atum stame nilitum phan nang cherap nang chitodun apot nilitum churo par piglo lasi daga bangke ilitum bikheke interstate Nagaland pen Assam ahoy lo pen Karbi Anglong helo ilitum jahajai lok lo ahoy adui lasi nilitum ladak adu kawe lapuan kewang mate ki claim alam thege lapu helo ilitum ahoy adui isi bangke cherai nai hinia bangke bepar banijo bangstame ilitum pangdang du nai cherole du nangji lapen ke thomo bangke ladak asabo ahoy adui nangke pet tadu lahai pen nilitum isi kacerok to ka phansi nilitum da ke wanglo lapen ilitum monon phis tami Karbi Anglong ke Lahore Jan khotkhoti ason thot aribinu ilitum council phan ke wangji adim ke ilitum Karbi Anglong nohok tawe lasi bikheke nili pini ake hai Dr. Tuliram Longhang aphan ni choro labka choro pen lapen ka choningri lahalo je ilitum Karbi Anglong jongsi midu kirung ke pawang ke ong nangji bolotang ke Lahore Jan khotkhoti alang litum RDP nangji lapen daga bang ilitum ek nomor bang ke trade license pen chenglok ba ladak kido ke thak prai ke aron re pen kido dopik lasi alang litum stame lahai ke lang chari pen midu ki rongji aphan nilitum choningri lo lapen nilitum bazar committee pen unan council ke chari tum phanil tum cherap dunji ba cherap dun bom lo lasi dak nilitum aphan dak business community tum stame nang cherap nang chitun nilitum theklong lo lapen alang litum stame aneng karong pik lapen aneng hangolo non phonga bangke ilitum Lahore Jan abangke develop onpo jongsi
authority tum stame alang litum ardi nang pidun ulotangte lapen bikheke nono bang dak bazar bang adim chi kom rom lo lasi longle bang nili tum phan authority pen jong si asabo aro pangdang long person te dak bazar bang ke ansuse theponji lapen ansuse councilor midu long ponji lahalo nili tum kachoni repon bazar committee pen ke